la pierre et le soleil. Cardetto. Les secrets du réveil, les oliviers centenaires t'ont vu grandir. Cardetto, la Santa tient ton avenir. Perché sur les hauteurs de Reggio, blotti contre le versant aride. Cardetto somnole sous le voile de la poussière et des mics. Les ruelles sont couloirs secrets, les maisons de pierre referment leurs paupières. L'été, la chaleur est une meule qui écrase les mémoires. Un homme, parent éloigné d'un ancien collecteur de la piana, est revenu au village, les anciens baissent la tête. Les jeunes le regardent de travers, les femmes détournent le regard. On dit qu'il a des comptes à régler, une dette de sang contractée au-delà du détroit. Sur sa vieille Fiat, devant l'église il attend. Les cigales crissent leurs plaintes monotones, la nuit tombe, les premiers réverbères s'allument. Une ombre se détache du mur, ça avance. C'est un neveu d'un cousin, d'un parrain de Santa Gata. Un messager, les mains vides, les yeux pleins de promesses. L'homme sort de la voiture, il s'enlace de loups qui se reconnaissent. Un mot échangé, une enveloppe, un regard, une accolade froide. Puis la voiture repart, les pneus crissent sur la poussière. L'ombre se fond dans la nuit, Cardetto retient son souffle. Cardetto, élevé par sa grand-mère, portait le surnom de Piscitello. On disait de lui qu'il avait le regard aussi froid que la lame d'un contrebandier de la Jonio. Il n'avait jamais connu son père, parti un matin sur un bateau pour durer, et mort quelque part dans les montagnes albanaises. Une balle perdue, paraît-il. Le jeune Piscitello pourtant fit parler de lui dans la région. On lui prêtait des contrôles des trafics de cigarettes sur la côte de Montebello. Un certain commandeur de la Santa, un parent éloigné des Soriano, l'aurait pris sous son aile. L'été, on le croisait le soir, assis seul sur le muret face à l'église. Jusqu'au jour où la rumeur enfle Piscitello aurait refusé un ordre, il aurait épargné un homme que la Santa voulait voir disparaître. Erreur fatale, une nuit d'où il rentrait chez lui, sa moto peine dans la montée. Deux hommes masqués l'attendent d'une rafale, étouffée par le bruit des cigales. Le corps glisse sur le gravier, la moto s'écrase contre un platane. Personne ne sort, les fenêtres restent closes. Les carabiniers arriveront le lendemain, noteront accident sur leur calepin. Mais à Cardetto, chacun sait, chacun se tait. Cardetto, la terre est sèche, mais le sang il fait des rivières. Rivière, Cardetto, les parrains règnent, les enfants jouent aux guerriers. La Santa se souvient des noms, des dates, des fautes. De nos jours, Cardetto tente de se réinventer. Des panneaux solaires brillent sur les toits rénovés. Des touristes en été viennent goûter le fromage de chèvre, acheter des poteries. Mais les vieux se souviennent, ils se souviennent du temps où la Santa était la seule loi, où les règlements de compte se déroulaient derrière les chapelles désaffectées. Un enfant du village devenu grand a essayé de s'extraire du moule. Il a ouvert un restaurant à l'entrée du pays, un endroit simple, des plats de la terre. Un soir, des hommes en costume noir sont entrés, se sont assis, n'ont rien commandé. Ils ont juste murmuré un nom, un vieux nom qu'on n'ose plus prononcer. L'enfant a compris, il a fermé le restaurant, il est reparti à Rome. Cardetto ne s'évade pas, Cardetto retient ses fils. La Santa connaît l'adresse de tous. Les étés passent, ces saisons s'égrènent, la pierre résiste, les souvenirs s'effrient.